Tsiku namba 28 Zakeyu. Zona di muntu oyo ndambuye kuyanga mpulumutse ine. Ambuye tipulumutseni lemekezana ambuye. Tioneseni njira chipulumutso ambuye. Uyu ndi wokhometsa msonkho. Zakeyo fulumira tsika. Ndiyenera kukhala kunyumba kwako lero. Kunyumba kwanga ndananga fulukhala nawo nyumba mwake. Kodi Zakeyu amudziwa bwanji Yesu? Very good wine. Oh, yes. Yes, excellent. Tamverani ndidzabwezera theka la chuma changa kwa umphawi, ndipo ngati ndinanyenga aliyense ndidzabwezera kanayi kuchuluka kwake. Sindikhulupirira kuti okhomesa msonkho angabweze ndalama za msonkho. Chosatheka. Chipulumutso chafika pa banja lino lero. Popeza kuti Yesu ndi mwana wa Abrahamu. Pakuti mwana wa munthu anabwera kudzafunafuna ndi kupulumutsa chotayikacho. Kodi kufunitsitsa kwa Zakeyu kumalimbikitsa bwanji? Kodi kagwiritsidwe ntchito kanga ka ndalama kamakhudza bwanji utumiki wake wa Mulungu? Kodi akufuna kuti ndisinthe bwanji?